Polska nie ma przyjaciół. Czy wy kurwa tego nie rozumiecie? Albo jesteście tak głupi, albo jesteście zdrajcami narodu. My, Polacy, możemy liczyć tylko na siebie. Polacy, gdybyście nie byli podzieleni, poróżnieni, bylibyście nie do zdarcia. Nie byłoby na was siły, która by was pokonała, gdybyście trzymali się razem. Historia nie raz tego pokazała, że jak wszyscy dostajemy mocno po dupie, wtedy dopiero zbieramy się w kupę. Bracia i siostry, wieś by nam spalili, lecz macie mnie, nas, was. Nabywajcie wiedzy, szukajcie prawdy, nie słuchajcie telewizji ani tego, co zapowiada wam rząd, prezydent. System kłamie, omamił większość ludzi, nie bójcie się. Nasi ojcowie, nasi dziadowie walczyli z komuną, z systemem i udało im się, byśmy przez pewien czas byli wolni. A bycie wolnym oznacza to, że każdy z nas ma prawo do życia, w prawdzie, do swobodnej wypowiedzi. A żyjemy w czasach, w których prawda jest maskowana, a media manipulują nami, tak abyśmy się tej prawdy nie dowiedzieli. Jesteśmy samowystarczalnym narodem, między innymi dzięki naszym zasobom naturalnym. Proszę, zapoznajcie się z tematem, podsyłam wam linki. Mówię prawdę, daję wam mleko, pijcie je. Chwała wielkiej Polsce, śmierć wrogom narodu. Macie tu zdjęcia niektórych anten 5G w Gdańsku. 25 stycznia odbędzie się protest. Ave Lechia, Bóg z nami, chuj z nimi!